Pocut Ahmad seud menawa buatannya ajab kali. Wahai cut ma poma badan lun tanyang ban jino lagi. Paji tebiat mahidang nyan makanan datang kemari. Panai tekar di manyang kejunjungan soke yang beri. Pandai urang lain datang siri insan yang berani. Si Cut Ahmad muka masam ji pandang balilan syikri. Ji cok pedang le ji regam putra lelan ji meng tadi. Mentro kalan hanggat lagi pedang dilan sambut le. Hei Raja Cut bungong kembang pio dileh hei kasari putra dua bedah sajan marit nyoban rakna dewi. Wahai anak muda sedang pakan rijang teka benci pio dileh uleh balang hai intan ta dengar umi. Kala lago raja pulang penesan bak tengku abi pakan lupa wasiat ayah anak lidah bek mepake. Kala lago raja pegah bek membantah berang soleh. Raja Ahmad muka mirah tersuat pantah narit keji. Mehan mekri buatan ayahanku kebah lilan syikri kupoh mate. Hanjit kubah hanggat bagi. Hanjit kebah lam donyanya bangsa geblo biar abadi. Tebah adat rusak nanggro sabab gopnya buat hat keji. Hana patut tu balako anak bisa lilan syikri. Mehan kupoh anak bisa wakan ulunnya nan kasari. Si Cut Ahmad ji mesumpah seut pantah gure sani. Gure dua seut pantah nyan ke ayah rakna diwi. Abdul Sa'id nan gepegah mena ulah jawab geberi. Wahai raja bantah indah si benala ban kendoli. Si naga kun dalam kisah naga pegah dalam rawi. Tiap-tiap urang buatan salah hanjat kebah sekali-kali. Berbarang sohina megah walaupun bah raja nanggri. Patut tapoh, patut tadra, biak belaga anak sihir. Patut tabuh, ada sulah, hana guna tak kebahli. Akan tetapi, hei janjungan, keterangan diletak cari. Menan baklon yang narembang, akhir datang cit terjali. Beranggasa yang buat salah cit lima alamat meri. Hana sidro hamba Allah bangke gajah eji buni. Patut dileh sidik sasat besi gratan azab tabri. Ahmad temeng nyan alamat tapoh legan urang dengki. Bek ke jina tak mati di akhilun takut rugi. Menyaku yang fikir syawik terkesepu guna lagi. Menan baklon yang mesampai di akhiru go terjali. Kalun pegah awai akhir cuba fikir tah yang mekri. Kasarihan aji patih di ji medeh lemah rawi. Bak pihak ate ji pedeh ji ken meceh nan bak waki. Wahai bujang waki nanggro kacak putra lilan syikri. Kaberkah gaki jaro bedah jino kaburante. Kajak hua'u atia bumo anak bisa hanggat bagi. Bahli mati umu sampo mehan kama hanpu hati. Yo nyanji ikat putra sedang sayang intan lelan syikri. Temaji huwa rijang-rijang ulen pekan jika bahli. Kajirin tak kena kedeh sirat ulai ili. Hana sidra teka gasih bandum habis citka dengki.
Luka asa terbiat darah, hana gundah Tuan Siti, dum perkara jubah Allah yang perintah langit bumi. Yang nak terbiat ia mata, sayang raya putra ahli, ucap syukur ke Rabbana, Allah Ta'ala sidra Rabbi. Paling hati ni bak dunia, hadap esa Tuhan ghani, pulang ba Allah dum perkara, susahana lilan syikri. Syiahluddin di Meligo, ayah putra Tuan Siti, ne berdoa ne liang jaro, sirana mo tungku qadi. Nebet kulhu, nebet yasin, Syiahluddin hana khali, hana teduh, neliang amin, ati yakin ke putroti. Yang sayangkan anak dua, setat bunda momei, hoyang jihu putra lela, anak dua ule ili. Nganji podro hana reda, putra setia ngancut ali, putra juhur balik ayat, morayatan jipu blama. Bekah wale wahai rakyat, pakan jengkat Bandung gata, siraji mo putra juhur, hedalim bek tapoh ma. Si cut ali hana tutu, ia mata romo me'a, anak jimo hana tuduh, musenepoh setat bunda. Putra jihu tunang baru, Allah hai sayang raya, ahli jihu kedeh kena, kebah jina di tengah banda, jipa ayib tuan putra, anak bisa tan setia. Dengan ija abe bekah, jiwa pantai dan jikira. Luka asa terbiat darah, Allah sayang raya, biti menan putra indah, hana gunda putra lela. Sentuk sabe dike Allah, ate dahsyah ke Rabbana, leji ke batuan putra, laskar jiwa ubak raja. Lepas wa anak bisa, urang nanggra lain tekan, apa dumdra gejak kenan, yang na iman dalam dada, geperaba putra intan, pihak sayang insyah teka, ija gejuk pantai rijang, getuk badan putra muda. Seru tangan, gecum tangan, ngancut intan me'adesya, yuh masanyan urang nanggrot, dumji mepro tuha muda. Bukan sayang tuan putra, trok badumna gepeseksa, patut-patut tega salah, sidih gekebah lam istana, betat gepo nyawang sudah, bek lemah bahasa dunia, han kenagan ayat punya, bit rajanya tan bicara. Bit rajanya hana akai, sangat bebai bari rupa, menan-menan dumji mepro, siraji mo rakyat dumna. Siri tangan jiliang jara, ku putra jila ke doa, Allah Tuhan kamu, Nabi putra berlepah bahaya. Kasih dumnan netekedi, jina neberi bersejahtera, sayang lontat lilan syikri, ya ilahi nepeglah bahaya. Bandung menanji melakai, hana pada rakyat dumna, yuh masanyan bungong kembang, mau merere putra lela, sebab nengiang Peureudan ali, dan lagi juhur setia, saboh anak mehoi abi, saboh lagi mehoi bunda, nyan kesabab putra bae, hai anak pakri daya, teka dipo Rabbul Ghafur, anak tengku katro masa. Allah anak badan, ulun paban bijai mata, katro janji ni bak Tuhan, mati sajan lun ngan bapa.
Ayah mati lun pi mati tat me sampai bijah mata kata kedi Rabbul Qadir Tuhan putri lun ngan gata lun sangka anu mati abi tinggai ummi so pelara hana lun te hai cut ali lam tu kedi mati bunda Ba'lun sangka hai bohate Buma sampai lun pelara Hana lun te lun pi mate Panyatkan de tinggai gata Allah Allah ane badan Bukan sayang bohate ma Saleh mati ulun tuan Gata intan sopelara Ulun mati ngantu kedi Saleh pakri gata dua Allah ane ulun paban Nasib badan bunda gata Nasib tubuh lun hai intan Buat cut abang adun gata Menan sabe putra ba'e Ya mata rohana reda Anak dua sinan ba'e Putra juhur le serta Tetap putra sinan jimo La syukar walun calitra